Kok di Shalhoro Khumpui Academy Rungnogo Tongmung Shitra Borokrok Haboi Rungnok ni bebak manai khunoi sabai shukrup khlaika aboshimiya Rungnok ni frungnai bokrok ni khotol ni sai briji hai keba 40,000 rangbo tlangjaka Sikok bai Shakka tinani bagai o Sikok CCTV camera ni hard disk bo logiwo tlangai thangka wan sugui naike belaino wana jaknai Rungnok ni manai khunoi se khoknai hitke o borokrok ni sago rungham korino nahinei khaklaijaka lukurok ni khaktoi yang pihak mana sah? Bisa plate tak? Salah, sudah. Dua mangga. Ini bro. Tidak pulau dah.
time rogla saimia tamangkai ang mia girjani light thangko CC camera ni jati rok sengi tongo abo noita rok baje khana nga noita ni pore nongnai hapmato karon CC aboni singa habga to CC singla khamo hedaba horo to sengi tongle nga bagai noita horni noita ni pore rogong nai nga abo yang classroom tailam tui habo class 9 rok yang toilet site tailam sobai hapka gabon pore boro hapka to saimaliya kai CC camera ni hard disk bubrok sekagit lain thangka gam bagai jeng record bu nai malia kai ani rumo school maintenance khlainani nei rang kisati khlaijak tong koyek din sekang ga lokar bising abo sobai nai prai 40,000 hai cash rang langka ga boro ga ani aro principal rumo hapka office rumo hapka computer rumo hapka staff room chini kenai tongo male female aro hapka aro bu almari rok sabaika joto jaga na almari tala sabai lokar sabai borok floyd thangbaika apti heta Nero pi rung no ko to onik no ba hai Sikok habu nik nai tombo. Nga tami bagai nero pi oro mane night te tiro Sikok tiro khum pomje kya. actually age khai to jeng CC camera thepaya sani to tong mani ga yang hostel borok demand khayo gal hostel by boy hostel ayang chere rok bu horogo khare nei ga chini khorok ni si night ga tongman bagai ayang pus ting khairi kata burian hostel passing kai kroksa salaron hostel passing kroksa karon ro tai CC camera bu tong ga ba jeng secure nei mone khlai tong mata ase gong lak nei ase hapan to hard disk rok ase telang lak habai nei wan sowai tong manita ga tini ni simi jeng yang deploy khaisnai ayang ga hostel to nangi tong phano jeng school nangpong mani bagai karon school chini kwbangma property tongo chini computer rok tongo computer rok to telang lia telang khai to telang imang khamu brok gan norok bunu khana kwbangma chini computer abo IT cell chini IT room ni bagai bagai tini ni simi jeng order renai je chini rok ni night guard no yang school duty khaina bagai Omo hai sirmani rung no ko so ba ke Sikok thabi tong lai tong ke tinango bo bhai nai ta ko Sikok no tamo hai ko ba borok thamia jara omo hai ya gurnai rok no ya kripar nai rung no tam ko kusar nai. hai tam sanani obo rok to Sikok borong ni je naitung mani mote khe boro rang no naituk khana almari svai lokar mo habu ngatai kuno kaus botro tlangia ka bo ani sondeho tongo drugs sanai rok khana khub sambobana angkai borong no to tai tam sanani chini society se abo ma wansok sinai jeng school bang principal chaisong wansong we tamo ungna ba hedaba chini proshashan police proshashan tai chini local jara tongnai rok jeng jara sinai nungnai ba sikla tongnai rok jeng no abo no control ma khainai achere rok no bujongnani kai ani sana kai borok no tamo nai jeng to police FIR khainai bong no bahai ke romnani abo to jeng chesa ma khainai karon apti khai kaisa school Khumpui hai nami dami school chini Khumulwng area o government school opti nomborok bare bare habui thangnai bo haino hapka chini kaitham laptop kamakha thangnai bo haino abo 2 bosoni sekang angkai amon bagai jeng CC camera or rui rikha texale sebong ana nei haipan se sebong ya karon oborok ungka borok professional nei ang wansogo expert abo haino Sikok katal api yata borok jotono saimano amoni bagai borok jotono borok CCTV rok off khlai hard disk rok langi thangbai tha ke bongno api tangthun bobishoto haisi haibana jeng to bongno mangkhai to yakal lak he daw to police proshashan tamo khlai ain borok jelat roham nangkha rohnai kintu chesta khaithum romnani kan norok bu khobor nadi biang joto luku rok nang koyo opti hairok jeno ongyana tei bobishoto Isa borok ni bagai nong ko ma FIR rok. iko tabuk office time khlainai fungo to polasa phaithaman computer rok ase ko yani bagai thigu yani bagai tabuk khlainani tongata tabuk Police nai ma kham ko logo. phaikya borokna jeng phun khaikya fungo aidrubo ngai borok radapur PS ni to daruka rok phai thangka nai borok putura bui thangka jengno khobor ka ang rikha chini ko sal lois phongni bobo rikha Thank you.